Witamy na uczelni. Dzieci dorosłe. Poznaj Lenę. I Natalię. Dziewczyny piszą test. Zaraz wracam. Hej, daj mi spisać. A co jeśli pan Jakub wróci? Nie martw się o to. Potrzymam drzwi. Hej, otwieraj. Nie mogę wyjść. Szybko. Nie mogę go długo zatrzymać. Ojejku. Spójrz na tę dziewczynę. Jej włosy. Są wspaniałe. To moja szansa. Zakręcę włosami, żeby mu zaimponować. Wszystko w porządku? Wow. Zrobię mały żarcik Lenie. Koniec zajęć. Papa. Pa, ludziska. Pa, Natalio. Moje piórko. Te dzisiejsze dzieciaki. Tyle wystarczy? Masz coś we włosach. Natalia? Niespodzianka. Robi się zimno. Powinnam zamknąć okno. Nie. Zamknę okno bez wstawania. Patrz. Lasso. Wow. Powinnaś pójść na pokaz talentów. O, ale słodki piesek. Żadnych zwierząt w klasie. Zabierz go stąd. Nie, panie Jacku. Proszę. Mam pomysł. Co? Pies uwielbia miękkie posłanie z włosów. Dziewczyny, skupcie się. Nareszcie deser. Co to? Kucharz, na moim talerzu są włosy. Niewiarygodne. Zaraz się wszystkiego dowiem. Aha! Twoje włosy są w moim deserze. Tak mi przykro. Cześć, przystojniaku. Daj mi telefon. Bu! Oddaj mi telefon, łobuzie. A co jeśli tego nie zrobię? Chwila. Tylko sekundę. O, jest kij. Mówiłeś coś? Nic. Trzymaj telefon. Czy zawsze nosisz przy sobie kij? Żadnego ściągania. Obserwuję was. Na pewno nie zobaczę moich ściągawek. Na co się gapisz? Czy to są ściągi? Oczywiście, że nie. Sprawdzę. Spadam! Gdzie ja jestem? Pomocy! Pomocy! Ledwo udało mi się wydostać. Natalio, czy to są ściągi? Nie, ukryję je tak jak Lena. Natalio, to nie był dobry pomysł. Ten brytyjski pisarz. Stephen King? Nie, King jest Amerykaninem. Nie rozumiem. Wiem, co muszę zrobić. Shakespeare. Dużo mocnego lakieru do włosów? Wskaźnik z włosów to świetny pomysł. Szekspir napisał Hamleta. Teraz rozumiem. Hej! Chcę czegoś wyjątkowego. Całkowicie niepowtarzalnego. Nie mów nic więcej. Zaczynajmy. Ten stylista to prawdziwy profesjonalista. Fryzura jest gotowa w mniej niż 3 godziny. Wow! Sukienka z włosów jest niesamowita. Mój makijaż jest skończony. Teraz mogę ułożyć włosy. Kucyki? Nie. Do góry. Tak lepiej. O nie. Włos wystaje. Muszę go zaczesać. To nie działa. Zajmę się tobą. Nie chcesz po dobroci? Jak wolisz. Moje włosy. Wow. Ale zmiana stylu. I to wszystko przez jeden włos. Korona.
Nie martw się, wymyśliłam coś. Teraz też masz koronę. Dziękuję, Leno. Mogę skończyć to później. I zrobię zakładkę z moich włosów. Ja też tak potrafię. Gotowe. Włosy ciągle wchodzą mi do oczu. To takie rozpraszające. Użyj moich gumek do włosów. Zawsze spinam moje włosy w kucyk. Natalio, to bardzo kreatywne. To Teodorek. Najpopularniejszy chłopak na uczelni. Hej! Mam go! Jestem Lena. Dzięki za uratowanie mojego telefonu. Nie ma za co. Przepraszam, muszę iść. O nie. Selfie! To okropne. Wszystko z powodu moich włosów. Kolejna próba. Jeszcze gorzej. Wiem. Leno! Proszę! Dobra. Dzięki. O, tak jest super! Koniec czasu. Oddajcie kartki. Ty też, Natalio. No to co napisała Natalia? O, to włos. Ohyda. Kartka Leny? Jejku. To był wypadek. Przepraszam, że ci przeszkadzam, ale twoje włosy są wspaniałe. Czy mogę zrobić sobie z tobą selfie? No jasne. Zawsze takie chciałem. Dziękuję. Co za dziwny typ. Następnego dnia. Uczniowie, poznajcie swojego nowego nauczyciela. To ten facet z kawiarni. Kto by pomyślał? O. To niezręczne. Nareszcie pora obiadu. Umieram z głodu. Fuj, włos. Bardzo mi przykro, Natalio. To było takie niezręczne. Wyciągnę moje pudełko na lunch. Mam wszystko, czego potrzebuję, żeby nakarmić moje włoski. Pora wysuszyć włosy. To chwilę zajmie. Wcale nie schną. Wystarczy. Dość. Muszę użyć broni większego kalibru. Gdzie jest moja dmuchawa do liści? W końcu są suche. Umyłam włosy. Teraz je wysuszę. Mini wiatraczek da radę. Moje długie włosy ciągle się plączą. Zostawię cię samą. Co? Kiedy to zrobiłaś? Nie, warkocze to nie moja para kaloszy. Nowa fryzura. Nawet nie skończyłam się czesać. Co? Serio? Chyba sobie pójdę. Podobał ci się nasz nowy filmik? To napisz w komentarzu, jakie długie są twoje włosy i czy masz z nimi problemy. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików. At trom trom.